Situatioun, wou d'Jünger zum Jesus soen, Jo, d'Leit hu mer keng Zäit fir z'iessen. A vläicht ass dat scho lo ganz ville Leit sou gaangen. Traumt een net op, wat ee kënn. Et gesäit een dee Bierg vun Aarbecht, deen nach do ass. Et schmaacht engem och net. An et huet een och keng Zäit fir z'iessen. Lo sinn natierlech vill Leit, déi sech d'Fro stellen, Firwat, Herrgott, hätt dat musse sinn? Ech kinnt elo probéieren, eng ganz philosophesch, theologesch Äntwert ze ginn, mä da giff mat onzefriddenem Häerz aus der Kierch erausgoen, well déi Äntwert giff theoretesch a falsch kléngen. Am Contraire, Dir musst eng Äntwert op déi Fro fannen an Ärem Liewen. Dat mécht een net vun engem Dag op deen aneren. Dat geet duerch e ganze Liewensprozess an all dat Leed, wat mer an eisem Liewen hunn. An lues a lues, jo, kënne mer vläit Usätz vun enger Äntwert fannen. Mä wat ech soe kann, De Jesus léisst een net eleng. An e weist eis och e Wee. Wann ee lo kuckt, déi ganz Kris vu Covid, gëtt ee midd, eng Mask unzedinn. Da mengt een, et wier eriwwer, an da liest een nees, ma nee, d'Zuele ginn nees an d'Lut. An dann héiert ee vun enger véierter Well schwätzen an et gesäit een einfach keen Enn méi dovun. An dann och nach dat Joerhonnert Héichwaasser. Wou ee villes verléiert, wou een immense materielle Verloscht huet. An de Jesus, den Herrgott, weist äis vläicht e puer Saachen. An ech mengen, mat deene Leit, wou ech haut geschwat hunn, mer hunn dat nees alleguer geléiert. Mir waren eng Gesellschaft hei zu Lëtzebuerg, wou mer am Fong geholl ganz individualistesch gi sinn. Sou jiddweree leeft fir sech a senger Blos an d'Gléck, dat kréie mer am Fong geholl duerch déi Suen, déi mer hunn, duerch déi Saachen, déi mer kafe kënnen. Lo bemol mam Covid fonctionnéiert dat net méi. Lo ware scho wonnerbar Beispiller do. Wéi den éischte Confinement war, d'Scouten, déi akafe gaange si fir d'Leit, wou gesuergt ginn ass, datt een awer och dezent liewe kinnt. An och elo, ech war quasi elo bei kenger Famill, wou déi Famill eleng gewiescht wier. Mee ëmmer waren aner Leit vun der Famill, ware Frënn do, déi gehollef hunn. Mir erliewe lo nees, dass mer een deen anere brauchen, dass kee Mënsch fir sech eleng ass, dass mer een op deen aneren ugewise sinn. An et klappt. D'Leit maachen dat. A vläicht ass dat eng Äntwert vum Herrgott, wéi mer kënne weidergoen mat deem Leed, dem Misär an de Suergen, déi mer hunn. Jo, een ass fir deen aneren do. An et wier jo schéin, wa mer dat net mat dem Héichwaasser vergiesse giffen, wa mer och weider kinnten ee fir deen aneren do sinn. An dann. jiddwereen e Bléck kann hunn op déi, deenen hiert Leed méi grouss ass wéi mäint. D'Leed ass grouss, wann en Haus gebaut huet, nei, a bemol steet dat ënner Waasser, 't huet een et nach net zréckbezuelt an lo ass et scho näischt méi wäert. Dat hëlt een erbäi, dat hëlt ee mat, dat deet wéi. Mee wa mer nëmmen an eis Nopeschlänner kucken an do d'Zuel vun den Doudeger gesinn, da wësse mer, dass et Leit ginn, déi méi schlecht dru si wéi mir. An dat ass natierlech och net eng Geleegenheet, sou eng Schadenfreude ze hunn, et ginn nach anerer, deenen et méi schlecht ass wéi mir, mee et ass eng Geleegenheet, fir deenen ze hëllefen. An deelen geet am Fong geholl eréischt do un, chrëschtlech deelen, wann ech selwer alles bräicht, wou et mir selwer net gutt geet. An da bréngen ech et fäerdeg, ee klengen Deel dovunner nach ze spenden fir déi Leit, déi et méi schlecht hunn. Dat ass grouss. An dann kann och nees lues a lues eng gewëss Zefriddenheet aus dem Leed erauswuessen. Wou ass Christus an deem Ganzen? Christus ass net bei deene Leit, déi bequem an hiren Haiser sëtzen, deenen näischt passéiert ass. Christus ass do, wou et de Leit dreckeg geet, wou et de Leit schlecht geet. An elo kënne mer vläit verstoen, firwat mir e Gott hunn, deen um Kräiz hänkt. Hien ass do an eise Kräizer vum Liewen. An dann kënne mer am Fong geholl och dat Lidd, wat mer am Ufank vun der Mass gesongen hunn, Von guten Mächten wunderbar geborgen, kënne mer dat wierklech unhuelen. An da wësse mer, et kënn eis nach ganz vill, et wäert eis och nach Saache passéieren. Jiddweree vun eis wäert scho eng Kéier stierwen zum Beispill. Mee dann ass dat näischt méi, wou mer mussen Angscht hunn, well mer wëssen, dass dee Christus, deen eis d'Leed gedeelt huet, dee bei eis war, wéi et eis schlecht gaangen ass, dass dee Christus e gudden Hiert ass an dass hien eis an deem Moment entgéintkënnt, op seng Schëlleren hëlt an eis an d'Liewe hëlt.